27.03.2025 günü tüm Türkiye'yi, Bursa'mızı ve kayak severleri, tüm kayak camiasını yasa boğan elin bir olay gerçekleşti. Berkin Usta, e, milli sporcumuz, son olimpiyat sporcumuz ve babası eski milli sporcu ve kayak hocası Yahya Kemal Usta ve annesi Berkin Usta'nın Fikriye Usta vefat etti. Uludağ Kervansaray otel yangınından günümüze tam 10 ay geçti. 10 ay sonra ilk kez bugün iddianameler düzenlendi ve kovuşturmaya yer olmadığına dair kararlar geldi. Biz bu kararları incelediğimizde kararların pek çok eksikliklerle birlikte verildiğini görüyoruz. Neden? Dosya içerisinde iki tane farklı çelişkili rapor var. Bunlardan bir tanesi otel sahibinin asli kusurlu olduğunu söylerken diğeri otel sahibinin değil vefat eden Yahya Usta ve Fikriye Usta'nın işletmecisi olduğu FB Usta şirketinin sorumlu olduğunu söylüyor. Bu iki rapor da varken bu iki rapordan e, Kervansaray Otel sahiplerinin kusursuz olduğunu söyleyen ikinci rapor dayanak alınarak bir iddianame ve kovuşturmaya yer olmadığına dair bir karar düzenlenmiş. Bu haliyle dosya içerisindeki şüpheli sayısı sınırlı tutulmuş ve pek çok kişiye kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verilmiş. Dosya içerisinde kamusal sorumluluklardan hiç bahsedilmemiş ve kamusal sorumluluklardan bahsedilmediği gibi devredilemeyen bazı sorumluluklar var. Bina maliki sıfatıyla bunları devredemiyorsunuz. Ya ben burayı kiraladım, kiracının sorumluluğunda artık diyemiyorsunuz. Öyle devredebilmeniz için binayı kaba inşaat olarak devretmeniz belki gerekiyordu. Hatta kaba inşaat olarak bile devretseniz bazı yapısal şeyleri yapmanız gerekir. Nedir bunlar? Yangın kaçış koridorları, yangın tahliye kapıları, duman tahliye kanalları. Bunların binada hiç olmadığından bahsediliyor ve bunları biz raporlarda hiç göremiyoruz. Dosya içerisinde 2 adet rapor var. Bunlardan bir tanesi bina malikinin asli kusurlu olduğundan bahsediyor ve sorumluluklarından bahsediyor. Neden o bilirkişi heyetinin elinden ikinci ve asli bir rapor vermesi dahi beklenmeden dosya alınıp, çünkü o bilirkişi heyeti yerinde inceleme yapmıştı keşifle birlikte, ikinci bir bilirkişi heyetine verilme gereği duyuldu. Bunu da anlamış değiliz. Kağıdın üzerine yazdık ya aynısı. Köşede çiçek süs.
Tamam şimdi. Bilsem bileceğim ama niye gidiyorsun? Nerede kaldığını biliyorsun. Bir tane çocuk vardı. Yarım yamalak bıçak atıyor. Anlatamıyor da çocuklar. Allah nerede kaldı hoca ya? Abim şimdi canlı yayın dedim, açık dedim. Şimdi canlı yayında falan bir şey yazmıyor hiç. Live yazıyor, tamam.